In the Bankulu. Baba, Inkosi ezulwini, ehlela emhlabeni, yathabatha simo sebantu kodwa yona iyasezulwini. Ngiyakhuleka Nkosi kaNkosi. Ngikhuleke ebukhosini bakithi, ngisibayethe kwenyama yamasonto. Gogo wesizwe, indlovukazi, mankosikazi, bantu benkosi, nelikhulu lalapha kancane. Ngikhuleka ngeligama lenkosi, uNyazo Zulu, lokufikile kuleli live laseSwatini, balibone igama lenkosi. Amen. Baba uNkulunkulu omuhle wasehleli ephakama kwaNazaretha, sibantwana bakho Nkosi yamakhosi, wasitala wasibeka kuleli live lalapha eSwatini, solokwehla ezulwini, wehlele emhlabeni Baba. Awuzange Nkosi yamakhosi ikhohle iSwaziland. Amen. EmaSwati Baba ajabula kakhulu, ujabula kwawo Nkosi yamakhosi. Ngiyacela Nkosi yamakhosi ukuthi umntwana ajabule kakhulu, abe sigijima kakhulu, aze awe abasabona ukuthi kunjani. Lapho Nkosi sifike ungisathi wathindeka khona Nkosi, kanye nabantwana bakho Nkosi, lo usuke nabo emabheni emave, umfundisi mkhonto lo mntwana wakho, uthi awaphelele amaSwati babethethele. Amen. Ukhulumile Nkosi lapho kwencwadi thina nisanda kuyiphunza. Wathi bantwana bakaNkulunkulu bayawuhlala ngokuthandana babe moya munye. Siyalucela Nkosi lolo luthando lolwehlanayo ezulwini waluletha emhlabeni ukuthi sibantwana bakho silapha eSwatini. Ukhiphe Nkosi yamakhosi umoya wokubukelana phansi. Sibe yiyo yini njengebumba laseSwatini. Wena uNkulunkulu uyinkosi eyehla ezulwini, wehlela konke ikive lelikhona la-Afrika. Ngiyethemba Nkosi yamakhosi ukuthi nekive yaseNtshonalanga sethubonile mhembe ukuthi umbani wena. Amen. uNkulunkulu bakho-ke uNkulunkulu omuhle wasebuhleni bephakama, shembe lomgcwele abuqedwa ngathi ukuthi ngabubala namsini. Mina ngekhaya lakithi emndeni wakithi shembe sowungivele kaningi ukhona ihodrobo. La ihodrobhini ngehlule ebhineni bamabukela angathi-ke ngelwimi lolunye bamabukela indishe ebhezeni. Ngakho inyoma ngathi iyadala ithi inyoma nayingene endlini ngathi ingena kusithi isikhala shembe ubese uyayibamba wena ngesandla sakho uyifaka kuleli ndishi. Nase singasefuna kuphuma isaphumeki, nami ngiyayithatha indishi Nkosi, ngikhanze inyoma igcwele endishini, ngiyithathe ngiyijika kahlashana. Athi uyesabeka uNkulunkulu wethu. Angathi Nkosi singakhuluma mthini. uNkulunkulu bakho Baba ubonakala nawufikile lapha eSwatini. Konke Nkosi yamakhosi uNkulunkulu bakho ebugcwele wonke umhlaba. Ikhona abayigcoki Baba ingubo emhlophe uNkulunkulu wethu, bathi unyazi wezungu lwethu. Uke lona jabuli Nkosi yamakhosi, unyazi wezungu lwethu. Ngisho namabutho Nkosi asenesidiyo noma abayasebenza emsebenzini webukhosi, ungeva labanye sebagiya Nkosi yamakhosi, bathi kwefika unyazi wengeka konke timo, kwathi nalabo lababhaqile labafuna kushisa leliveni kwenyama, base baphumele ebaleni, unyazi wabakhipha bababeke ebaleni, bafuna kuza Nkosi. Mazulu amahle ngiyasho ngithi bese singalali kahle kuleli live labobabe mkhulu, kanti kuleli live leli bowulala nje ungakasivali isivalo semnyango noma ngesikapa alolunye igama. Kodwa namhlanje sesiyala nje sikhululekile, sizathu njalo ngonyaka siyakhunjulwa njengoba sasikhunjulwa ekuqaleni ba Inkosi lenhle yasebuhleni
yaphakama isembethe simo esinyanga yezulu sasikhulula njalo ngaphezulu. Nkosi yamakhosi, njengoba kuphilile uNkulunkulu wethu, Thixo wethu, siyasho thina siyagcwalisa sinabantwana bakho lapha eSwatini sithi inkosi yesha ezulwini emazulwini yawo. Lapha eSwatini lesikhona benkonzo lapha kwesigodo bantwana bakaNkulunkulu nalabo abasemakhaya babe balalele ukuthi uphilile lolandela ngibe tonke uphilile simzwile yena loyo labakhuluma ngaye baprofeti basemandulo usephilile umkhulu wezibotshwa uphilile lophikathise yonke imimoya akhise konke nekuhlupheka akhise nekuphila ulethene ukuthula ukuthi sihlale ngikuthula emakhaya obaba nobaba mkhulu makabonga uhlelo lwethu ezulwini emhlabeni. Amen. Lemngakubhekisa emaswatini onke ubaba ukufika kwakhe emagumbini umama nomhlaba avela kulela lasemazulwini usilethele inkolo lokufanele ukuthi uJehova umdali welizulu kanye nemhlaba njengoba emthandazweni lesisanda kufunza umthandazo wesabatha uthi masigcine imithetho kaJehova ukuze nokukhuleka kwethu kwemukeleke kuvakale kulo nkulunkulu wethu mananazaleka amahle makabonga uhlelo wethu ezulwini emhlabeni. Amen. Baba siyabonga ngoba wasilethela inkolo yokuNazaretha. Wathi baba sowulethile kuNazaretha emhlabeni. Waphinde Nkosi yamakhosi wathi sokuyakhuluma ngobaba nabobaba bamkhulu bethu. Wathi uthele isabatha ngoba lisabatha likuphila, lisabatha lingcwele, lisabatha lingumuthi kaNkulunkulu longcwele. Siyabonga baba wethu lowetha ezulwini wetha emhlabeni baba selihambisile lelivangeli langena etikhulwini takithi sekunetikhulu baba takithi ngelulwimi lwale lithi ngemakhosi kanti lapha asikho njalo lokufana nemakhosi ngale ngalangakithi kuthiwa tikhulu bangabonge sekukhona tikhulu Nkosi yasezulwini lesingawateki emaqala ngosuku lweSabatha. Sekunezikhulu baba wethu lowetha ezulwini lesingameneki nesibe ukuthi siyosebenza imisebenzi yasebukhosini ngosuku lweSabatha ngoba beve ngawe uNkulunkulu wethu lolunyazi lwezulu. Amen. Sakunalabanengi lesesebevile baba lowesha emazulwini ukuthi noma ngabe ekhaya emndenini kwehlele ukuhlupheka kodwa wekubona kwaloyo lobonawo ukuthi bangamhlali ngaphansi kwemhlaba ngosuku lweSabatha.
awusibezakithi salapha kaMangwane noma wefika lesinye siphe lesifike saphotisa sasalikho lisabatha kodwa lolu suku lokuthiwa lisabatha lusuku lolugciniwe cha mina ngimabutho ngoba ngimfundi kakhulu vele weBhayibheli ngabulwa ngempela lomnyazo wezulu. Amen. Hayi ngifunda ukukhuluma ngiyathola nje. Amen. Ngaphiwa mina ngisolo ngizange ngigqoke. Nalo ngumfundaze lomthandazo ngelusanayini iminyaka. Angizange ngenze ngiyesikolweni. Kodwa uhlende wamfundisa ngelusa inkomo. Ngathi yophuma enkomeni. Ngathi ngikukhulu lebhala. Amen. Oh siyethu. Kodwa ngiyacela ukuthi amaZulu ahambe asawathi kukhuluma Swati. Ningasho ukuthi siyakebuya. Nasi ndalifika nje kaMangwane kukhuluma ngisiswati. Bangazitha solukhulu ngifanele ukufunda incwadi la leyabhalwa nguKing David 148 verse 11. 148 verse 11. Siswati swa. Iponze emakhosini lencwadi. Lesiyo verse 11, 148 verse 11 to 12. Mdumiseni emakhosi netive tonke nimdumise nani kikhulu nebabusi bonke bemhlaba lo uNkulunkulu esakuphethe phambi kwakhe. Amen. Ngiyawuphinda lo verse. Mdumiseni emakhosi netive tonke nimdumise nani kikhulu nebabusi bonke bemhlaba. Nani majaha noma benani insizwa kodwa noma ithethe insizwa nani majaha netintombi nani labazala nalabancane. Alibonga igama likaNkulunkulu. Amen. Emaswati amangane ngoba wena uyisola ngesabatha uyasola ukuthi esabatheni imibhalo yakho seyigcwele nini idasti noma ke seyivolile lamethu bayazizela amaswati ukuthi sizana ngitimoto lokuthi sikhuluma ngosheni nikona kaMangwane. Amen. Kodwa ningabenduli lelivi lasimakaze la loNjehova loNgusomandla uyakhuluma uNkulunkulu ukhuluma ngenkosi yakaIsrayeli uthi lo uNkulunkulu akadunyiswe ngemakhosi adunyiswe nathi khulu adunyiswe nangemajaha adunyiswe nato tonke tive tilibonge ligama likaJehova bakabonge lofanele kudunyiswe. Amen. Ngibona kaMangwane
Amen. Uma singaphenyisisa kule mibhalo sihlolisise kahle yathi uJesu Kristu wefika kaJuda bamemukela labamiselwe ukuphila lokuguna phakathi kwathi laba labanye labaphilisako abazange bambone ukuthi uyindodana kaNkulunkulu bemwaphelele emaswati ukuthi suka ngume emehlweni yeswazini bambone ukuthi yona ungubani. Amen. Yebo bamwele. Amen. Amukho lowake wempila umprofeti ngeke ngafunda kakhulu la manje malanga bangwele eqaleni ngoba ngangingenaso isikhathi lesinengi kanye nemibambi is one day wasathi treyende walibona kahle ngedidwangu wabuyisa liplete lelihle wembona kahle ngedidwangu lelihle wamlethela phela kudla lokunayisi masi ngiyavula ngaphandle kwebhayibheli awu ngibona ngibhayibheli uthini phela wena baba mbona unaso isikhathi ngiphathele lokudla ngomama sizathu ngifunze kuze lolamula angeke nje nami yekufike nje kufikisela ukuthi baba uNkulunkulu kaShembe lomoya wegcwele Shembe wasezulwini lowesha emhlabeni ngicela Nkosi yamakhosi uvule emehlo ami ususe impungu lamehlweni Nkosi yamakhosi ukuze limpilo yekanalo ezulwini ngingalibili baba abantu. Amen. Ngikhulumele kahle Nkosi ngasiyaphika ngiyabula awukwenzela mntwana uthi cha awunaso isikhathi nesikhathi sebhayibheli kodwa lona ngamngusisa mzame ngoba uyemba ukuthi endoda yenelisa kusandulako ngamngusisa nje kwalo ukuthi angakele ukudla kwasezulwini bakabonge Amen. ngiyoba impilo yonke ngiyangiliwe ngiphambi kwalabangcwele noma nganguphi ngoba le Nkosi yanginika umoya weluthando lokuhambela emakhosini ngiyobatshela libe kuphila lelesha ezulwini lelesha emhlabeni nisiyeza moya in the bank. Nkosi yamakhosi uyofuna uphuma ngimsithi ngiyabuka lapha esabelweni emntini wakho lowasabela wona sine bantwana bakho balapha eSwatini nase sowuhamba ukuthi sowuhamba kuhamba sowubuyela khona lapho Nkosi umilisa khona liphile kuphila emva kwakho Nkosi kuba nesilo bayakhala abantwana bakho eMaswati ngoba abanye bakhala ukukhala bazolakha abanye bathuliswe bazohamba baba wethu. Nkosi athi balamhle kwelashwe likhona mngcwele. Amen. Nkosi yenhle esanda bonke abantu ayikele sibalale umuntu sonke phambi kwakhe sibalana sonke iyasithanda Nkosi yamakhosi alamanye malanga elesesimo selilanga uphumana nasibode labo lothando yabahanga yakhuluma yathi njengoba umuntu ingwele emhlophe noma kumavele umhlaba ulimide libasha kakhulu njalo lije nasathana ngangeni utho malakho ngangena nonke embusweni kaNkulunkulu.
Angathi-ke ngibule mhlophe nasekhulumini nasesesibeke phansi ukuthi ingabe lo mNazaretha kuyingcwele esifanayo yini. Ubona nasezoliphi into yakho ukuthi seyise phambuka bese soyatsiza kancane ukuthi uNazaretha uyingcwele musa kugoduka ngimungikini. Amen. Ngikona longcwele. Amen. Baba uyinkosi ngempela nje. Amen. Ukwale ngibona ukuthinza ngempela ngokuthi amakhosi ungabaleki bana lo muntu lapha sihamba khona bese uyanyeni. Ngifuna ukutshela lesizwe sakithi salabangwana. Kukhona nje amadolobhanyana lamanye nemke ngihamba khona ngiyembakanje bagibela ngeBhayibheli ngaqhamuka bathi abantu bakathembe laba babonakala ngemishelo babese basithe. Khona nje idolobha lakithi encane lesifiki wesona lokunye aphike kubhima abantu abathi khona abantu abakhona ngimbovu lamadolobheni. Khuluma nje lokho ngathi nayi kube bewuyathi umbhalo ngaba uyibona ingcwele ngesabatho ngoba inkosi sokukhuluma ngayo ayibatwanga ngesabatho. Enjalo ayibatwanga ngisho. Sakhuluma phela iyo lelele bana sifike lokuphelele sifike lonyaka zethu lentabeni. Yonke into iphelele bantwana. Amen. Manje ke ngifuna ukubhekela kubona lezifundiso lapha eMathini. Ngibona manje. Amen. Kukhona lalabaya eBhayibheli college bayofundzela izimbalo kodwa wethu utishela muhlele lolunyaka lwethu. Amen. Mabizwa sabele. MaNazaretha nakini nje ngiyaniqokelela kancane bangcwele enkosi ake nibuka incwazi lempikwa ngokuthi isambulo. Yabona ke ngibule imhlaba nikhona abangcwele. Abanye incwazi sokuba sambulo. Inkingi. Kodwa ngidabela umuntu le Yesu sizathu phela sisizwadini akabonga inkosi. Amen. Ekhama simakhulu lo muntu manje banakanane babekhona. Abi. Abeleke. Abi. Tabushumaya. Ta. Ngobo. Bawufunda bawubaba. Samulo chapter 2 ngifundzela eMaswati ukuthi bali understand ukuthi balive Balazi. akukele uyinga phela ukuyale lesifakele iyangwe indoda yakuzanayo neminyama awuyanga ngisikole ngosiyana Samulo chapter 2 verse 17 yabona lapha abaninginika ngoba ngabuyele eBhayibheli college kumathima kuchaza noma ngabuyele eBhayibheli college nesifundiso nathi lesinkulu la nasa ngelesinye ngibona lapha sisafika verse 17 Samuel 2 verse 17 Lowo lonendlebe akeve lowo losho umoya mabandla sibesabithi salabangwane ithi mbalo lengcwele lowo letindlebe akeve nakulokulotshiwe lokukhulunywa ngumoya wengcwele emabandleni onke jikelele abebe ukusho umoya emabandleni lo nqobako ngiyakumnika lokukwemana lefihliwe uthi nto yanqoba nakukhulu yanqoba yabona nje amaNazaretha nina la ngwane lolunyazi lokusihambela njalo kodwa banake babasente lutho ngoba sigugu ezulwini lethu lelehla ezulwini lolunyazi lwezulu sawubekela ngamasosasi kuthikele nani ngento kwentelo lokumoya lokho lithele lipha lo ngoba ngiyakunika lokuyimana lefihliwe Amen. ngiphinde ngimnike litshe elimhlophe iphinde futhi ngimnikele imana lefihliwe imana yekhaya lapho wethu iphilele lomhlaba kodwa kithi yemvuliwe esabaleni iphinde futhi ngimnike lelitshe elimhlophe nke nelipito lelisha nelipito nelipito lelisha brand new name lelibhalwe etsheni leli gama lelisha libhalwe lapha lelitshe elimhlophe kodwa leli gama lisha alibhubhi ali-expire
leli ngathiwa muntu leli gama leli alatiwa ngumuntu emhlabeni ngaphandle kwalolo lemukelayo. ngaphandle kwalolo takuthi uthembe ufikile kwefike emhlabeni uNkulunkulu wethu. Ngibona bangcwele. Amen. Ligama leli lalelani maswati akithi kukhuluma uJesu la embulela uJohane lo abesesicingini sasePatmos abesakhishwe nemehlo selimbulaliye titha lekholwa bamkhushuka lamehlo aphume emanti ahuduka uJesu lo wenza lesipropito uthi Johane bhala ubhale ukuthi lowo ngobako lowo indlebe abeze lowo lokushiwo umoya emabandleni lokubabo ngiyakunika lokuwemane lefishiwe niphinde nimnike litshe lelimhlophe nelipito lelisha lelibhalwe etsheni lelingatiwa umuntu ngaphandle kwalowo lolemukelayo. Uyabona uJesu uJesu etshona ninami abemani yona Sothi yena ke manje usakhamba bakisa kanjani asele impilo lelisha lelibhalwe etsheni limhlophe. Ngibona bangcwele imida baba ukulefika uthemba wathi ngiyawufaka ikhongwane nibuyise manje nithumelele emakhaya bese ningafaka kali abe mhlophe nikhona kabantu. Amen. Nikhona bangcwele. Yebo. Sibiyelekile emakhaya baba ngoba umkhulu wezosho atosikhulula nokosivikela. Okay. Samuel chapter 3. Ninami bangcwele. Verse 12. Lokubako ngawumenda insika ethempelini laNkulunkulu wami. uJesu lapha solo ukhuluma noJohane. Ufuna ukubisiseke lokho. Johane akasabone lesweni bathathu bakho. Uthi yena ngoba uthi yena ngiyafika mina ngimende abhekwa insika yiyo lephasa indlu ukuthi ingadiliki. Ngiyayifunda ngosimbali. Lokubako ngiyawumenda insika ethempelini laNkulunkulu wami kusho uJesu kodwa ukhuluma ngomlomo kaJohane. Angeke aphume kuwo. Uthi angeke asaphuma kulo. Ngiyawubhala kuye impilo laNkulunkulu wami. Uthi ngiyawubhala Jesu kaJohane. Uthi mina Jesu ngiyawubhala kulo insika. Impilo laNkulunkulu wakhe uJesu. Ngibhale lempilo lemuntu waNkulunkulu wami. Uthi ngiyawuphila ngilobe neligama lemuntu waNkulunkulu wami. iJerusalema lensha. iJerusalema lelisha ayela lesesokona ngoba kuthi nakusuka kibi kuthi lasesekonalanga basayesuka emaromani asayingolisa iJerusalema yayitolo asathatha ifaku ayibulala ingulube noma ihonki bayenda umnikelo yasiyangona leJerusalema leyo beyikhona itolo bababonga uNkulunkulu. Amen. iJerusalema lensha lehla iphuma ezulwini kuNkulunkulu wami. Ngiyawunika umuntu oyigcwele kweJerusalema lelisha lelethe ezulwini kuNkulunkulu wami. Nelipilo lami lelisha ngilibhale kuye. Akabonga uNkulunkulu. Amen. Ayibonge inkosi. Amen. Nelipilo lami lelisha lelivela kuNkulunkulu. Ufikile umkhulu wezosho amaswati sabelelani nisabele nide nilese bonke isidubeko uyawufike bese sengiyakhuleka lufikile lunazi wezulu lwemukelekile evelangwane evelangumunya evelasomtolo evelamswati evelabuza lelizwe lendaba masibekele uyani maswati nilobhala engaziyo kuphila ukuze ngingaliwa emusa wokuphela mayibonge inkosi yezulu. Amen. Lemukelawo bathandekayo enkosini sibezamithi kuze sibusiseke lelive lawo baba nabo baba benkulu lisitolo lesibusiso
lisithole njalo sibusiso bantwana bakaNkulunkulu. uNkulunkulu lofikile phakathi kwethu, uNkulunkulu loNkulunkulu lofikile phakathi kwethu. Uthi uma siyigcina imiyalo layilethile, ngoba phela ubaba banazaretha simupha onke malanga akhuluma. Uthi siyangamnayi emakhaya lobabe siyabona vuka nathi, siyamumba sikhokhela aseluleka imihla yonke, ntambama sibanaye elunyazi lwezulu akhuluma nathi ngomthandazo wekuvuka bantwana bakaNkulunkulu. Sisidingeni ngoba sishomile, sishome ngato tonke indlela, sinoNkulunkulu wobonwaba, uNkulunkulu olumika nasalwe. Mayibonge Nkosi. Amen. Songizono makoselekama nani babhekelibe elikhozini lelehlukene nasi seluleko lesibhaliwe nasembhalweni leyingcwele. Akawubheke mshumayeli kababa incwadi kaNumeri noma incwadi yembhalo chapter 35 verse 33. Chapter 35 verse 33. Numeri noma ke imibhalo bayibekile kuqala. Ngicela bahole leli lakithi basibambisise leseluleko lesifike naNkulunkulu wethu lolunyazi lwezulu umlamuli ufike yalamule lapho lefike khona kuba nekuthula. Amen. Ningalingcolisi lelive lelikulo. Pheza futhi ningalingcolisi lelive lelikulo. Maswati ngiyanicela ngeligama leNkosi nize nisike ningalingcolisi lelive lelikulo lesikulo, ngoba leli ikhaya lenu. Nani maZulu nize nisike nize ningayingcolisi iKZN. Uqisa ingadi kuyalingcolisa live. Lingakasaphi ukushumayela. Buqisa ingadi kuyalingcolisa live. Kodwa futhi Buqisa ingadi kuyalingcolisa. uqisa ngengadi yakinyaphisa ingadi ngekebani emadodana la-Adamu leli ishilo likhulu njengale yakho nje likhulu. Yabona njeke yakho yalonda umbona usitsona Yeah. wena nje wahlala ngikuyobela labantu kusanhlala nasukile ingabe wangena yini uma ukuthi ukwesukela lesikulo ungabuke bese uyacela kuzoza ngicela kuzoza ukuthi bengiyikiyo ngoba wathi wena Nkosi ungampiseni ukumpisela umuntu kumdala. Wena mbulali kuyakwenjani kuwe kama sabine ngokukhuluma ule ngasithi ngoba ukhuluma lawo onke lamalanga manje la bantwana bakaNkulunkulu bamadoda la-Adamu lelenye yaba nemona ngekubuka umnikelo kalencane ukuthi uyamukeleka walo wamukeleka yabesambe sodingela kanti ngayipese sambobo ngipese sagiya ngipese ingaphe ngipese nayipika lethi yamkhaya yamlala
uma uNkulunkulu wasezulwini asabuka athi umfowethu yaphendula ngokwenzelela njengoba nawe wena wenzelela manje ubabukela phansi kodwa kadala uNkulunkulu abasuku bakho yabenzelela labanye abahlolisa labanye abantu wathi uNkulunkulu wena ingadi yemfowethu nomabela nayi phambi kwami umuntu obonela umuntu athitha ingadi yomuntu ingadi yakhe yakhala phambi kwakhe uyabona njani njengoba uyogcisa wena yabona ngokusenza umuntu ngamunye ukuthi lona uMnazaretha ngempela ngiyakhumbula ngitshela phela lapha khona ngiyibona ngimala abalazi 1 2 3 kuphela ukuqinisa yonke awulabanye ngabashiya bamadwana uqinisa umnyazo wezulu amethi njengoba umnyazo wezulu lokuphile ngihambile lapha ngathatha amaphuza wafaka kuno wakho sezwini manje amethe esikhulu manje lo mkhandla ukamdwelela ngamasanje maphuza phela wangolisile wakha ngesipho ungamifake ngesipho akasekho phela uhambile wewe ugezele amanzi wakabhabhini wasina uqumba wakaphela phakathi wasela amanzi akashembe kusasa sambile esikusisa awathi uzwela uyani abantu bakaNkulunkulu lelifike likaNkulunkulu lapha lisho ukuthi ingadi yangolisa libe nale kulala abantwana belithuba labantu besifazane sofikile umkhululi ingabe lisawenda ngoba ingilosi lahamba nayo inyembezo ngaphambili inyembezo langemuva niyawubona nonke ya phakathi sokubulala abantwana sokuthumba abantu sokubulala wena yonke lento le ufikile wena noma kubeleni ukata ngakho nokwangathi abantu bekhala leti iyeleti ubona la abantu nasemfanelweni labafakathiyo leti labasazama amakhono imali bathola imali ngamahlambeki bazabayithatha zabathola namali ikubusise ikholo kodwa yabona ukuthi lemnikelo wakho abahlambeki uthola ngendlela engekho emthethweni ngamazwi la Nkosi yamakhosi sikhathi sami sesishayile ndlondlo umsaka mayekisa qhubeka uqede le verse ngisho kuyisebenzisa lesemusa awuphinde ukuthi uzathi uyahamba nokushop Upita ingadi kwengcolisa live noma usuka eCape Town noma usuka kuphi hamba nalesibusiso sokuthi ukuchitha ingadi evela kini kungcolisa umhlaba wakini yibo lokusengekho ukuthula nenhlawulo yokubuyisana nazimakazi ngeke yendelwe noma inkankela iziyelipha ngeke lokuthi ingadi hamba lapha emnazini uthi baba mina ngimulala ngathi zingedwa yini dawuba khona ukushafuna lomnyazi ukuthi lapho kuthele khona ingadi ngaphandle kwengadi yalowo lobulele ningazingcolisi live lapho ngine nami sihlala khona amen baba Nkosi yezulu nomhlaba ngimntwana wakho lomncane Nkosi bongiphe Nkosi yawo manje wakhuluma lomfana wabamkhonda baba lapho ngisekuphimba khona seselela nomthetheli wezulu nomsebenzi seselela Nkosi yokhaya makube kuhle ezulwini khula lonyaka zezulu qhobo konke litha khilisa bonke labagulayo egama lenkosi amen. In the Bankuloo. Siyabonga amazwi amnandi sophiwe umfundisi wenkosi inkosi izimbusisi. In the Bankuloo. Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sekhulu 7 esishiyagalolunye 179 sizocela umshumayeli Mazibuko wabhekuzulu asiwala isihlabelelo inkosi imbusisi. Nkosi usupa wabanjwe. In the Bankuloo.
Thixo uli Yeah.
Bankuloo.